Hello guys, ako nga pala si Jesh, OFW dito sa Japan. Rest day ko na naman kaya tara! So ayun, bago ako lumabas mag sunscreen muna ako kasi mainit ngayon eh. Bibili muna ako ng prutas. Nagawa kasi akong smoothie bago tatakbo ata ako ngayon or magbabasketball, di ko pa alam. Dito na ako. Walang tayong basket. Bilang tayong saging, yogurt, peanut butter, tsaka honey. Hapin muna natin saging. Mati nasa labas sa ata eh. Ah, ito. Ay, ito. 緊急ストアスパーク北見山店をご利用いただきまして誠にありがとうございます。 79 lang. 青果コーナーから本日の 79 lang pero mahal. Dalawa lang ba kasi masira eh. Hanapin naman natin dito tayo sa may mga palaman. Peanut butter. Ayun. Ito na lang. Dito na tayo malaki. Ito na saging. Meron ng peanut butter, meron ng yogurt. Kailangan ko na lang honey. Oh, dorayake. Ah, これです。すいません、ありがとうございます。はい、すいません、ありがとうございました。なんて言うんですか、これは。蜂蜜。蜂蜜？はい。蜂蜜か。ありがとうございます。Pero okay na. Kompleto na. Babayad na lang ako. Ah, sumasay, お願いします。ああ、持ってないです。駐車券は大丈夫です。はい。あ、すいません、レジ袋お願いしていいですか。はい。これは一旦会計終わらせたはい、大丈夫です。大きい方、小さい方。あ、小さい方でいいです。小さい方で。小さいの3円。これだって大丈夫ですか。ああ、大丈夫です。はい。3円でございます。はい、お願いします。10円で書いてある。ありがとうございます。Ayun nga, okay na yung smoothie natin. Try na natin. Okay naman. Lasang peanut. Medyo mahirap lang lunukin kasi masyado malapot. Pero masarap. Hindi naman sobrang sarap. Pwede na. Siguro hindi pa siya ganun kasarap kasi syempre first time pa lang, pero pag lagi mo siguro iinumin, masanay rin yung panlasa mo.
tapos na ako maglaro guys. Hanggang dito na lang din siguro. Kasi pagtas na ito, wala naman na akong ganap. Salamat ulit sa panonood ah. Next time ulit. Naisip ko kasi di ko kayang araw-araw na vlog eh. Kaya gagawin ko na lang weekly vlog. Gusto ko rin kasi talaga mag-vlog. Kasi gusto ko yung sumikat, tapos magkaroon ng maraming pera, tapos bibili akong magagandang sasakyan. Hirap kasi, mag-apply nga dapat ako sa DPWH eh. Kaso, wala man akong alam.